Hai teman-teman, kembali lagi teman-teman. Kita mau mencari mainan teman-teman. Lihat, kakak ada di hutan teman-teman. Wah, lihat teman-teman, di sini ada mainan mobil monster teman-teman. Wih, keren. Warna biru ya teman-teman. Wah, kita masukkan dulu dalam keranjang teman-teman. Kita cari lagi ya teman-teman. Wah, teman-teman ada yang lihat nggak ya? Wah, lihat ini teman-teman. Ini ada mainan mobil monster lagi teman-teman, yang berwarna hijau. Wih, ada di pegunungan teman-teman. Wow, keren. Kita taruh dulu teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah, hati-hati ya teman-teman. Di sini sangat licin teman-teman. Teman-teman ada lihat sesuatu nggak? Wah, lihat teman-teman. Ini ada sesuatu teman-teman. Di sini ada lagi mainan. Ini ada bulldozer teman-teman. Ih, keren. Wah, bulldozernya ada di pegunungan teman-teman, di sungai-sungai. Kita masukkan dulu teman-teman dalam baskom. Yang ini juga ada mainan forklift teman-teman. Wih, mantap. Wih, keren teman-teman. Ayo kita masukkan dulu teman-teman. Kita cari lagi. Wah, lihat teman-teman, di sini hutan. Hati-hati ya teman-teman kalau lagi cari mainan. Wah, lihat teman-teman, di sini ada mobil monster lagi teman-teman, yang berwarna kuning. Wih, keren, mantap teman-teman. Ayo kita masukkan lagi teman-teman dalam keranjang. Kita cari lagi. Wah, lihat teman-teman, di sini ada lagi teman-teman. Ada mobil monster warna hitam. Wow, keren. Wah, kita masukkan dulu dalam keranjang teman-teman. Wah, kita lanjut lagi teman-teman. Lihat teman-teman, di sini sungainya deras sekali teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ada mainan jadul teman-teman. Wow, kita ambil teman-teman. Wih, lihat, yang ini ada mobil monster lagi teman-teman. Dia larut teman-teman. Wow, keren. Apakah ada lagi teman-teman? Wow, ada mainan warna merah teman-teman. Kita ambil. Wow, ada bus Gani teman-teman. Wih, mantap. Kita masukkan dulu teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wow. Wah, lihat teman-teman, ada bus Tayo ya teman-teman. Wih, dia mengalir teman-teman. Mantap betul. Ya, ini bus Tayo warna biru. Oke teman-teman. Apakah ada lagi teman-teman? Wah, lihat teman-teman, di sini ada lagi teman-teman. Ini ada bus Lani warna kuning. Wih, mantap. Wih, ayo kita cari lagi teman-teman. Wow, ada lagi teman-teman, warna hijau, bus Rogi ya teman-teman. Wih, mantap betul teman-teman. Wih, di sini banyak sekali mainan teman-teman. Kita cari lagi ya teman-teman. Wah, ada mainan larut teman-teman. Yang ini ada bus Nana ya teman-teman. Wih, mantap betul. Wih, keren. Ayo kita cari lagi teman-teman. Kayaknya sudah habis yang hanyut teman-teman. Teman-teman ada lihat mainan lagi nggak? Wah, lihat teman-teman, itu ada sesuatu. Wih, ada tempat mainan teman-teman. Di sini ada truk silinder teman-teman. Dia buat perata jalan. Wih, mantap. Kita masukkan dulu ya teman-teman di dalam keranjang. Dan yang ini ada truk pasir ya teman-teman. Wih, mantap. Ada di batu-batu teman-teman. Wih, dia membawa muatan teman-teman. Wih, keren. Dan yang ini juga ada lagi teman-teman. Ada truk molen. Wow, keren. Wow, lihat teman-teman, kita sudah banyak dapat mainan teman-teman. Wih, ada lagi satu teman-teman. Ini ada ekskavator. Wih, mantap. Ekskavator penggeruk tanah teman-teman. Wih, keren. Wow, oke ya teman-teman, kayaknya sudah habis mainan di sini teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman, biar kita mau cari mainan lagi ya teman-teman. Oke, terima kasih.